Yeej sib nraus lawm. Tso rau koj tus nws mam los mas tso. Nraus li cas na? Tais kiag na. Kab lawm na, tus no na. Saib na, tus no na, Nyuj Tsav Haum Muas, Nyuj Tsav Haum Muas los hnub no sib tw nyob sab Nyab Laj qaum teb na. Saib na, Nyuj Tsav Haum Muas tau yeej kiag li no thiab na. Saib na, txiv txiv sib muab zes tso zaum thib ob saib puas nrau na. Kav nrau na. Nyuj Tsav Haum Muas tus no. Saib nrau tus no yog Nyuj Kub Too no na. Yeej kiag na. Nyuj Tsav Haum Muas na. Nyuj Tsav Haum Muas tau yeej kiag na. Hnub no tau yeej kiag nyob sab Nyab Laj qaum teb na. Sia di na, yeej kiag lawm. Saib yeej kiag lawm na. Nyuj Tsav Haum Muas. Hnub no muab txiv txiv siab nrau sab Nyab Laj qaum teb los kuj yeej lawm thiab na. Saib na. Saib, tus no los tias Nyuj Tsav Haum Muas, yeej kiag lawm thiab. Tuaj nrau hnub no tuaj teb chaws Nplog na.